Xemmen cwiya kra n wussan akini, imi win ibedden ɣer la communication n la JSK, i tessnem, qqaren-as Mass Midou Belkebir, ad yili décidé bac ad ittixar di la cellule de communication. Yewwi-d yiwet la vidéo anda d-ihḍer di la vidéo-yakini, d-partajin aṭas les pages Facebook, anda Belkebir, Midou Belkebir, diɣenni yesɛan axeddim di Lheddaf TV, meɛruf, ɛla kulli ḥal, yenna-d belli ad ittixar pour des raisons familiales. Llan widak imahat ssufɣen-d akkagi ssebbat nniḍen. Netta yenna-d: "Nekkini ur nnuɣeɣ d yiwen, ur mserwiɣ d yiwen, dayen ssawḍeɣ ɣer lḥedd-iw anda ad ttixreɣ pour raison familiale." Donc, voilà d acu i d-yenna Mass Midou Belkebir, anda di tama nniḍen yenna-d belli la cellule de communication n la JSK akka tura, xas iruḥ, yeǧǧa-d tarbaɛt, tqeddec, tbedd ɣer wayakini, tettkemmil leqdic-ines. Donc, akken teẓram, ma tebɣam kan ad d-fkeɣ kan akka grosso modo d acu n leqdic n la cellule de communication i d-isbinen ɣer tama n les fans, ayen nniḍen ur nkeččem ara deg-s. Ayen yeɛnan les fans, tella yiwet la page, tella diɣen une chaîne YouTube, meɛna ur tt-ssexdamen ara aṭas la chaîne YouTube-nni, c'est surtout de la page Facebook i txeddem la cellule de communication akkin, tettawi-d les vidéos, tettawi-d ttṣawer, aṭas n ttṣawer i ttpartajin i les fans n la JSK, i yeqwan i tamiwin yemxalafen n ddunit. La page i d-tesnulfa la cellule de communication akini, ɣef teɣzi n useggas, tessaweḍ ar 131381 les abonnés armi d ass-a, armi d ass-a akini n wass n lǧemɛa, d ayen i d-walaɣ. Donc, llant les photos, llant les vidéos, d acu kan, niqal asmi tebda leqdic la cellule de communication akini, nnan-d ad d-tili mkul ddurt ad d-tili akka temlilit en direct, neɣ ad d-saken isallen ɣef iɣeblan i tseɛɛu la JSK, neɣ diɣenni les espoirs-ines, mačči ḥaca iɣeblan, le programme-ines, taggara, iɛedda-d Mass Buznad, umbeɛd iɛedda-d Muḥend Ṭaher Ceɛlal, deg wass-nni ulac d acu i d-yeffɣen, men ɣir les communiqués i d-tsak akkagi la JSK. Donc, voilà, tessaweḍ, nniɣ-awen, la page akkin 131381 les abonnés. La JSK tesɛa niqal la page zik iɛeddan ayakini, aṭas i tesɛa, kter n wayakini i tesɛa uqbel, d acu kan la page-nni ur ssawḍen ara imḍebbren n la JSK ad tt-id-rren ɣer terbaɛt, bac ad tt-sselḥun, ad kemmlen s leqdic-nni. Donc, Midou Belkebir, dayen, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, ad iruḥ dayen di la JSK, ad yuɣal leqdic-is di tiliẓri Lheddaf TV, anda yettak-d yiwet l'émission, ixeddem yiwet l'émission, tiswiɛin ixeddem-itt netta, akken nwala, yeɛni, ur tbiɛeɣ ara mliḥ, mais u diɣenni ixeddem les reportages, les reportages i d-ixeddem, les couvertures n la JSK, akked wayen nniḍen. Ad s-nini bonne chance, bien sûr, ad iɛin Rebbi, ad iɛin Rebbi akkit kra n wid ixeddmen akken yebɣu yili yiwen. Donc, voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ.